Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Haleluya. Jewe nkikiza ngaha nari mfise ingwara mu nda, naragira ubushuhe cyane, nkasha mu mubiri wose, nkagira ibintu mu mubiri, nkagigimba, nkabura amahoro. Ariko kuva naraje ngaha, maze ngaha nk'indwi 2, mugabo guhera ejo niho natanguye kumva mu maguru, numva ibintu biko biramvamo, numva ntanguye kumva umenga amaguru yahora umenga arakonye, numva umenga byose biragiye cyane, numva mu nda ubu niyo nyweye amazi numva umenga sindiko ndasha. Ariko mw'ijoro ho narageraho mw'ijoro nkumva nkakurubeya, nkabura amahoro, sinsinzire. Ariko kugeza iyi saha ndasinzira, bya bintu biza mu nda bikajugumira byose ko bitera ntabwo icyubahiro, kuko naragenze mu mashengero menshi, bansengeyeho wacu umenga barabyakije rwose. Ariko amaze kugera ngaha numva umenga ubu ndasinzira, n'umugabo akambwira ngo: "Emwe, uno munsi waryamye neza." Emwe, nico nshinzi ntahe. Imana ihabwe icyubahiro. Kuva nageze ngaha, Imana ihabwe Amen. icyubahiro. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Kandi hama nanje ejo nararibwe, ndameneka umutwe hose, umugongo wose nkababara. Hama rero sinzi ingene nagiye kw'iradiyo cane, umva ngo ngaha barasenga, nari nanazimiye. Ubu mugana arakize, ndashima Imana. Yesu nabahezagira. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Kandi igihe tubaye ko turasenga, mu nda nyine nari numva bitameze neza, gusa wamugana ikintu kije mu nda kiraterura, gikurayo ivyariyo. Ubu numva mu nda nahwahutse, ndashimira Imana. Yesu nashimwe. Hamwe na y'ibyo, aha hantu by'ukuri hari amavuta. Nanjye ndi umushitsi, natanguye ku munsi w'ejo, uyu munsi bugize kabiri. Burya numvise umukozi w'Imana avuga ati ngo hari abantu batatu ngo Imana ikijije amaso, nanjye ubwanje narimwo. Imana ibahezagire. Yesu nashimwe. Je nahora nsengera muri Mineva, ariko nahora numviriza iradiyo, nkumbura urusengero ngo rwo ku biro by'imashini. Naraje gusenga ngo kuwa kane ngo hariho amasengesho. Ejo rero nanaciye nza, naje ngwaye ibintu byo mu nda, numva ndibwa cyane. Ariko ejo naraje turasenga, numva ijwi rimbwiye: "Uragiye gukira mu izina rya Yesu." Imana ntihabwe icyubahiro, amin. Yesu irakoze. Mwana, nawe byagenze gute? Yesu ashimwe. Na jewe naje ngaha mbabara umutwe gusa, aharya bariko barasenga nashe numva bihetse kubabara umutwe. Amen. Amen, byaheze kubabara umutwe. Yesu nashimwe. Nje mperutse ngwaye amaso, ariko ubu numva nakize. Amen.